Nein, Namco Entertainment. Ah, nein. Ja. Drücke E, um fortzufahren. Und hallo und herzlich willkommen bei 1111 Memories Retold. Ich speichere den Fortschritt automatisch. Wenn das Symbol das System nicht ausschalten. Okay. Erstmal kurz in die Option. Deutsch, narrative Untertitel an, Vibration an. Spiele ich mit einem Controller oder wie? Oh, Kontrast für Dialoge. An. Horizontale Auswahlmöglichkeit, ja. Grafik 1080. Passt. Können wir auch mal anmachen. Ja, das spielt schon nicht so. Lautstärke technisch, ja, das kann ich in der Post regeln. So. Katzenschnurren, Katzensprung. Foto machen. Ich spiele das mit. Hä? Die Steuerung wird jetzt gerade komisch. Katze auswechseln, Harry auswechseln, Paul auswechseln. So, hoppen. Spiele ich das jetzt mit WASD oder mit den. Egal. Einstellungen. Ja, das passt. Neues Spiel und 1111 Memories Untold. Was weiß ich? Das Spiel während des Ersten Weltkriegs. November 1916, 2 Jahre bis zum Frieden. Der wird in den Krieg geschickt, um Fotografie zu interessieren. Auf der anderen Seite haben wir Kurt, einen deutschen Fabrikarbeiter, der, ich glaube, seinen Sohn im Krieg. I guess my story starts like so many others, with a girl. A girl who worked in a photography store in a quiet little corner of Toronto, Canada. Julia. What are you doing, Harry? Are you meant to be playing with that camera? The two of us grew up together, born the same month, lived on the same block. To her, we were best friends. To me, well, never mind. I know you have to test it, but does it always have to be on me? Well, you're not getting a serious photo out of me. I can assure you of that. I shall be silly until you put that camera away. Kann ich? Ah, okay. Whoa. How about now, Harry? How do I look? Freie Bilder. Drücke zurück. Jederzeit. Drücke E, um ein freies Bild zu machen. Right. I have to get back to work now. You should do the same. Morning, my good man. Morning, sir. How may I help? A portrait, perhaps, in that fine uniform? Name's Barrett. Major Barrett. I'm looking for a photographer. Well then, Major, you've come to the right place. Mit
Mit W forgive kann me, ich mich but nicht bewegen. have we met before? Your face looks familiar. Ah, I've been in the papers a bit. Done the odd recruitment poster. Oh my, welcome. How are things over in Europe, Major? As well as can be expected. We fight the good fight as best we can. Fine place you have here. Do you take commissions? Outside assignments? Boy, bring some wine for the Major. The good stuff. Upstairs. Who is this fine fellow, then? Your son, I take it. Oh, God, no. That's just Harry. Works for me. Utterly useless. Julia, come over here and say hello to the Major. He's a real war hero, been in the papers and everything. Oh, dieses Geräusch, das Wein von der Nice to meet you, sir. I'm Julia. Martin Barrett. And the pleasure's all mine. So, this Harry lad, can he use a camp? Ah, here we are. You took your time, boy. Useless. Poor lad. I'm sure he's trying his best. Here you are, Major. To your health. Why, thank you. Cheers. Cheers. Now, you said something about needing a photographer? Yes, yes. Who took these? They're exceptional. Just the kind of pictures I'd need in the fight against the Germans. Diese Artstyle ist schön, aber anscheinend auch sehr Zeppelinfabrik in Deutschland. Ah, blödes Funkgerät. Kurt, du bist der Techniker. Reparier das Ding. Brennt immer um dieselbe Zeit durch. Schnell, die Berichte kommen gleich. Hier 125, 16 Männer. Im Einsatz vermisst. Vermutlich gefallen. Habe ich das richtig gehört, Kurt? EA 125? In der Einheit ist auch dein Sohn Max, oder? Oh nein. Alles noch unbestätigt. Ist wahrscheinlich gar nichts, aber ich sag's den anderen. Okay, ich werde... Also an sich ist die Framerate für mich okay. Aber... Ich weiß nicht, wie das in der Aufnahme aussieht. So, ich sehe gerade, dass die 62% aufnimmt. 60 Frames aufnimmt. Und die Dear Catherine, I've done something I know you will not agree with. It's about Max. It's about our son. I know now why his letters are not reaching you at the front. Wie schön langsam hierher gehen mit dem ganzen Schwärmen, die diese Nachricht mit sich bringt, weil der wird ja jetzt nicht da durchsprinten, sondern er hat gerade gehört, dass sein Sohn wahrscheinlich tot ist. Das heißt, er stapft entsprechend verbittert hier rüber. Kurt, wir warten schon. Zieh den Hebel. Die Ehre gebührt dir. Das
wird mir wohl nie langweilig. Fast geschafft. Noch ein Hebel. Da hinten, vor der Leiter. Falk hat dich gesucht. Er ist auf einer der oberen Plattformen. Danke, Kurt. Wunderschön, oder? Außerhalb des Narrators hat Leute auch die Sprache sprechen, die sie halt die sprechen. Ist das nicht? Gehen wir weiter hoch. Ach, dieser gesamte Arzt, der ist Hey Kurt, komm her! Das ist eine mutige Entscheidung. Ich meine, viele von uns hier in der Fabrik haben Söhne in der Einheit. Sie haben sich alle zusammengemeldet. Alle aus demselben Dorf. Wolf sagt, dass es noch nichts bestätigt. Ist bestimmt nur ein Missverständnis. Das würde ich gern glauben. Aber es war die Nummer ihrer Einheit. Und wir haben Krieg. Kurt, dein Sohn Max ist doch auch in der Einheit IR 125. Machst du dir keine Sorgen? Entspann dich. Ihr macht euch alle nur so viele Sorgen, weil die Heimat so weit weg ist. Kannst du den Direktor fragen, Kurt? Er weiß bestimmt etwas und er respektiert dich. So the pictures from Taylor's new camera were great. And Julia looked beautiful. But I'd never tell her that, of course. Don't know why, but I kept one of those photos. Still have it to this day. Harry, where are you, boy? Get out here and take a photograph of the Major. Come on, boy. Do your damn job. There's no rush. I'm sure the lad's trying his best. So make it a good one, boy. Interessantes Motiv. Wenn du dieses Foto schießt, liegt bei dir. Ja. Was du fotografierst, nimmt Einfluss. Was sind deine aktuellen Ziele beim Fotografieren? So. Oh, Major, would you also mind a picture with my daughter, Julia? Not at all. It would be my pleasure. Come here, girl. In you get. Make sure you frame them both in, Harry. Come on, girl. I don't bite. Tell me, Major, are you married? Father!
Truth be told, I wish it was me in that photo. The way she was around Barrett. I'd never seen her like that before. Julia was right. He was a hero. Dieses Hin- und Herspringen zwischen den beiden Geschichten ist halt toll. Der Direktor weiß bestimmt etwas. Wir müssen ihn fragen. IA 125? Die meisten Jungs von zu Hause sind in der Einheit. Bitte, Kurt, frag den Direktor. Du kennst ihn länger als wir alle. Er respektiert dich. I needed answers. We all did. So many of us at the factory have sons who went to war together. Some were even in the same unit as Max. The chief had a direct line of communication to the front. If anyone knew the truth behind these rumors, it would be him. Ich bin auch am Überlegen, eine Folge auf Deutsch, eine Folge auf Englisch aufzunehmen. Ah, Sie kommen genau richtig. Es gibt Neuigkeiten. Ja, dann geh doch nicht sofort weg. Einige Männer aus der IR 125 werden zwar vermisst, aber deswegen sind sie noch lange nicht tot. Wir wissen bestimmt bald mehr. Aber fürs Erste muss die Produktion weitergehen. Wir können ihnen jetzt nicht helfen. Wir können nur beten. The others may have been content to pray, to hope for the best. But I could not. What became of our son's unit? I had to know. So I have gone to the front, Katrin. I have gone to find Max. I'm impressed, Harry. You're a real professional with that camera. Listen, I'm heading back to France in a few days. You should join me. Help your country, take a few photos, return home a hero. And remember, Harry, women love a man in uniform. And it was in that very moment I decided. Ich frage mich, ob ich B drücken kann. Nee. Kann ich weggehen? Nein. Alles, was man wirklich tun kann, ist dann auf zum Militär. I was going to war. Dieses Spiel, die Art. That night, I left and never looked back. Even though it would get her in trouble, Julia gave me Mr. Taylor's best camera. Truth be told, I didn't ever want to go to war. I only ever wanted that uniform. Maybe one day Julia would look at me the way she looked at Major Barrett. After that, it was all a bit of a blur. So much happened over that next month. They signed me up, put me on a train to the coast. They even gave me that uniform. You will think I'm impulsive, but to me there was no choice. Our son is missing at war. I cannot deal with doubt. I will not live with uncertainty. This is my path now. Dezember 1916. 2 Jahre bis zum Frieden. Du kannst mir da aussuchen. Okay, wollen wir jetzt erst den Deutschen spielen oder den Kanadier? Wollen wir... Ja, lass mal kurz spielen. Wir spielen das hier gerade auf Deutsch. Und man hat selten die Möglichkeit. I've started this letter several times, but here there's nowhere to think. And so I'm on a train heading out of Germany, where I write to you now. It's not a comfortable journey, being on this train.
For you, my darling, nothing changes. I will still be away from home. Only now, I will carry out my duties as an engineer on the front lines. I will enclose a letter to Lucy to tell her I have gone to find her brother. Welcher Tag ist heute? Mittwoch. Rucksack und so sieht der wirklich aus wie so aus. Ach, sei still. In 1-2 Monaten sind wir wieder zu Hause. Unwahrscheinlich, so wie es an der Front für uns gelaufen ist. Stimmt. Franzosen halten Verdun. Wenn die Amerikaner eingreifen... Amerika mischt sich nicht ein. Die sind auf der anderen Seite der Welt, wir sind denen egal. Der Kaiser weiß, was er tut. Wir müssen uns keine Sorgen machen. Wer ist da? Stehen bleiben! Das ist ein Munitionswagen, Soldat. Hier hast du nichts verloren. Wenn irgendetwas passiert, selbst die kleinste Erschütterung, weißt du, was diese Minen anrichten? I'd never even left Canada, let alone been on a ship before. You could have fit Taylor's whole photography store on the front deck alone. I'd wake up early each morning to practice with my camera. We must have been close to shore that day. For the first time in weeks, I saw birds. The camera Julia gave me was marvelous, the best I'd ever used. I could even change the lens to see things close up. Photos on the boat were easy. I'd had more trouble with customers back home. Keep that bloody noise down! On the deck of that boat, anything seemed possible. I'd get to see the world and photograph it all. A real adventure.
I couldn't wait to tell Julia. Up early as usual, Harry. You're keen. I like that in my men. Photographs of seagulls won't make the papers, son. Or are they for that girl back home? Trust me, she's not interested. But she will be, once you and I make those headlines together. Come on, let's get a few practice shots up at the bow. Get the flag in the photo, Harry. People love that kind of thing. You're the photographer, so how do I look best? Here's an idea. You, Private, get over here on the double. That's it. Smile for the camera, my lad. Last one, Harry. Let's try one with the ocean in the background. Wait. Mines. Mines! Ich suche einen Platz, um nach Hause zu schreiben. Beim nächsten Wagen kann bestimmt jemand bei so etwas helfen. Und Vorsicht auf dem Weg nach draußen. Hier, komm. Zieht auf den Boden. Ist es entweder einsammelbar oder ist es ein Fehler? Fotos. Ich finde keine Inspiration. Briefe. Notizen. Ja, die 29. November 1916. Unser Ziel kommt langsam näher und die Männer reden immer noch über den Krieg. Einige haben Angst, sie könnten sterben, während andere damit prahlen, welche Heldentaten sie an der Front vollbringen wollen. Und es gibt noch ein Thema, das uns bis zur Ankunft stark beschäftigen wird: die Heimat. Es ist nur noch ein Monat bis Weihnachten. Selbst in der Fabrik hatten nur wenige das Glück, dass sie zu Weihnachten nach Hause durften. Und je weiter ich mich von meinem Zuhause entferne, desto schwieriger wird es. 4. Dezember 1916. Lucy hatte Weihnachten immer geliebt. Ich werde ihr schreiben, habe aber noch nicht die richtigen Worte gefunden. Wenn sie noch ein wenig warten kann, bringe ich ihr vielleicht das beste Weihnachtsgeschenk aller Zeiten mit. Vielleicht kann ich ihren Bruder mit nach Hause bringen. Sammlerstücke. Deutsche Ausrüstung. Warte. Nee. Man muss alle Teile finden und... Okay.
Deutsche Ausrüstung Teil 2 von 2. Das können wir uns jetzt angucken. Die Ausrüstung eines Soldaten. Karle geht auf Urlaub. Auf beiden Seiten ist der Uniformstoff sehr dick und robust. Die Ausrüstung wiegt mit Gewehr und Munition bis zu 25 Kilogramm. Die Uniform ist so entworfen, dass sie die Soldaten auch in Schneestürmen und im Regen warm hält. 1916 werden die berühmten deutschen Pickelhauben durch einen Stahlhelm ersetzt, der auch als Vorbild für die deutschen Helme im Zweiten Weltkrieg dient. Dokumentation von Robin Schäfer. Karle geht auf Urlaub. Oh, guck mal, ein Wald. Mines! Close on the port side! Ship's too close to the mines! Here! Christ, we're the only ones here. We need to let the captain know. Listen, ring the bell on the right if the ship should steer right. Or ring the bell on the left if the ship should steer left. Look lively, lad. I'll tell the captain. You, keep your eyes on the sea. So, there I was, running left and right, ringing those bells like I was in church. I don't expect you to believe me, but I'm telling you, that's what happened. To this day, I don't know why Barrett asked me to signal the captain. But for the first time in my life, I felt like I had purpose. Through without a scratch. I knew you had it in you, lad. Keep it up and that girl back home will be yours in no time. Ha! Now there's a photo for you, Harry. The King's finest. Clearing the path to our victory. Ich wollte ein Foto machen. Abschied, Brüder, ungewiss ist alle Wiederkehr. Ja, du mit. Die Zukunft liegt in Finsternis und macht das Herz uns schwer. Würde man so gar nicht meinen, aber der hat vielleicht eine Stimme. Schön, dich kennenzulernen. Ich heiße Lothar. Ich bin Kurt. Eins nach dem anderen. Magst du Musik? Dann setz dich und wir spielen noch was. Wir ruhen all in Gottes Hand, lebt wohl auf Wiedersehen. And so I've found somewhere to write, to focus on what I must tell our daughter. I will, of course, be careful of the words I use. She's still so young. Please tell Lucy. Diese verhältigte Nacht darüber, was Kurts 8-jährige Tochter erfahren soll. Die Entscheidung war im Verlauf der Story. Endlich habe ich einen Platz zum Schreiben gefunden, um auch mich auf das zu konzentrieren, was ich unserer Tochter sagen muss.
Ich werde natürlich auf meine Worte achten. Sie ist ja immer noch jung. Bitte sag Lucy. Papa ist in den Krieg gezogen. Aber ich bin nicht allein. Ich habe ein paar Männer getroffen, die Musik machen. Sie haben mich daran erinnert, mein Schatz. Sie haben mich ich wünschte, du hättest sie übers Land. Ade, auf Wiedersehen. Wir ruhen all in Gottes Hand. Papa muss sofort weil dein Bruder mich im Kampf gegen den Feind um Hilfe gebeten hat. Ich muss an seiner Seite kämpfen. Ich hoffe, ich Weihnachten wieder bei euch zu Hause, Lucy. Ein Geschenk habe ich für dich auch schon ausgesucht. Ich fürchte, ich schaffe es zu Weihnachten noch nicht nach Hause, Lucy. Ich bitte, sei bitte nicht traurig. Zukunft liegt in Finsternis und macht das Herz uns schwer. I hope she will understand. I hope you both will understand. Es ist traurig, aber es gibt halt Dinge. Fortune smiles on me, Katrin. I've made new friends. Franz and Lothar. We play cards when we have the time and talk of home often. They're good men. I have arrived now, stationed at Vimy as an engineer. Engineers can use the radios, and I will listen for news of Max every single day. We spent weeks on that boat, and it was a few weeks more before we got to Vimy. I was so excited. Hell, I was like a kid at Christmas. And with the Major looking out for me, I wouldn't have to worry about the war. März 1917, 20 Monate bis zum Frieden. Hochrücken von Vimy. Gucken wir uns doch mal den Angriff an. I'd only have to worry about taking photos. This is it, Harry. Vimy. Follow me, son. I passed through here on my way back to Canada. Hasn't changed a bit. Come, I'll show you where you can send letters home. Well, if it isn't Major Barrett, welcome back, sir. I saw you in the papers, sir, looking sharp as ever. You're too kind. Any correspondence from Canada? Just one for Harry Lambert. You know him? That'll be from the pretty one back home, no doubt. Here, from a Julia Taylor. Dear Harry, I still can't believe you left. Our own Harry Lambert, taking photographs of the Great War. It doesn't seem real somehow. My father knows his best camera is missing. He suspects you have it, but I told him it's not in your nature to steal. I won't tell if you won't. I know you're only there to take photographs, but I do worry about you, Harry. Stay close to Major Barrett. He seems like a good man who will surely keep you safe. Please write back as soon as you receive this. Send a picture if you can. Yours sincerely, Julia. Oh, das ist so ein netter Brief. Meet me by the 3 artillery cannons over there. Right. I'll show you the kind of photos we need. You gonna reply? Folk back home love receiving pictures.
Is that a camera? Nice. Thank God for the rum. Must remember to write home today. Concentrate on the little things. That's what'll get you through. Oh, a camera. Excuse me, are you a photographer? Could you take my photo? My family back home would love to receive a picture of me. You're the only photographer that is. Do you mind? Thank you. Here, I found this. It's not much, but you can have it. They say the war will be over soon. They've been saying that for years. Ja, du merkst, wie ziemlich speziell bei den Leuten ein. Feel that, Harry? That rumble? That's the real war. Just a few miles away. So that big bastard right there is Vimy Ridge. I can't wait to get my hands dirty and take it back from the Boche. This'll be a great picture. Front page of the Star. I can see it now. There are people you meet who change your life forever. People who, whether they know it or not, plot your life on a different course from the moment that they say hello. For me, that was the Major. I will always wonder what my life would have been like without him. Dear Catherine, my search for our son grows more hopeful by the day. Every day I ask the men if they have news, if somehow they have seen our boy. And today began just like any other. Wir sind beschäftigt, Kurt. Hast du nichts zu reparieren? Hallo Kurt, wie geht's? Das schon wieder? Ich hab doch gesagt, sieht aus wie eine Uniform der 2. Division. Ich glaube nicht, dass Sie in Vimy waren, Kurt. Tut mir leid. Geh weg! Hallo. Nicht schon wieder. Ich kann dir nicht helfen. Da hörst du eher, was über Funk guckt.
zum Teil, wie sie diese Grafik erzeugt haben. Ich meine, klar, mittlerweile kannst du halt auch das über ein Netzwerk machen. Hallo, Kurt. Ich habe einige Jungs aus dem Regiment getroffen. Es hieß, sie sollten zur Somme. Some think I'm mad to seek the same information from the same places, day after day. But persistence always pays off in the end. Katrin, for today I learned of his location. I know where Max is now. Recruitment always need good, patriotic pictures. We need more troops if we're going to win this thing. And they'll enlist because of your photos, son. Capture the imagination of your fellow countrymen. Stir the emotions. Looks like there's prisoners being transferred through here. I should give them the once-over. Dismissed. I've got an idea. Follow me, it'll be fun. Jo. Irgendwie haben wir schon einen mit Fotografen. Right, this is it. Jump in. I'll take you around the camp. I'm sure you'll see plenty of things to photograph. I'm just Winder, by the way, but everyone here calls me Jazz. What's your name? I'm Harry. Pleased to meet you, Harry. Hey, do you like music? I have a guitar. Me and some of the others like to play. You should join us later. Do you play cards? There's always a game going on somewhere. Sorry, I'm distracting you. You need to take your photos. I just like to make people feel welcome. Here's my unit. Most of us are from a place called Amritsar. You should visit. Welcome to this side of the line, Jerry. I'm Major Barrett, and I'm your new best friend. Pleased to meet you. This would make a good picture. Show everyone back home how hard we're working. Your photos will be famous. I know it. The Major had taken a chance. He could have had any photographer he wanted, but he chose me. And I was desperate not to disappoint him. Boys, listen. I really am trying to stay calm here. But you are not making this easy. Not easy at all. Oh, I need a drink. Someone keep an eye on them. We should get the prisoners a drink too. It's good karma. You know this word? Karma? It doesn't matter. You get water, I'll get food. Let's go. Während des Zweiten Weltkriegs gab es ja dann eine Regelung, die mit Gefangenen umzugehen war. Das Problem war dann nur, dass die Deutschen zum Beispiel auch sehr viele Russen zum Beispiel auch gefangen genommen haben. Move along, friend. Wenn er mir jetzt sagen würde, wo ich Wasser besorgen kann, dann würde ich auch Wasser besorgen. Schnell laufen. This train here had a happy little accident. We were laughing for days. The officers didn't find it funny, though.
Fässer. Hände. Spieletechnisch da was sein sollte. Gehen wir mal durch Verpflegung. Das sieht aus wie ein Brunnen. Ah, ja. Sieht aus wie ein Was zur Hölle, Tommy? Did he just threaten you, Harry? We can't be having that now. Bring your camera. This may not be kind, but it is, alas, necessary. Get closer, Harry. Don't be scared. That's what he wants. Get closer, Harry. Don't be scared. That's what he wants. Now leave us be, Harry. And that's an order. Hey, Harry! I just heard my unit is heading to the front. Are you heading to the front too? We'll have an adventure, you and I. Kurt, Gott sei Dank. Das Funkgerät ist wieder kaputt. Kannst du mal nachsehen? Ja? Da kann ich dir nicht helfen, Kurt. Am besten reparierst du das Funkgerät. Ich habe gehört, die Ersatzteile wären heute Morgen gekommen. Sieh doch mal nach. Aber war das Max? Ich habe dir doch deine Briefe gegeben, oder? Dear Kurt, I'm troubled by the news of Max. I've wept for him so much that I feel like I have already mourned his death. I know that he may yet live, but it is so difficult not knowing. Are you certain the best course of action is going to the front yourself? I know little of these things, but the war seems so vast. Can you really hope to find Max? I understand the Waldner stubbornness, and I pray you find our boy. Be careful, Kurt. Lucy needs a father. Love, Katrin. Danke. Hast du etwas über Max herausgefunden, Kurt? Nein. Das wird schon. Frag dich einfach durch. Irgendjemand weiß bestimmt etwas. Und wenn du mal Karten spielen willst, bist du uns immer willkommen. Okay, spule.
Wo ist diese Spule? Ich könnte jetzt mit dem quatschen, aber ich suche jetzt Spule 2, keine Temperatur, macht das ja auch kommen. Oh, ein Hebel. Ein Hebel, den ich nicht ziehen kann. Große Befestigungsanlage sein. Hier ist es nachts so kalt. Hier ist noch Betten und Küche. Oder Betten. Als ich das mal sagen würde, meine Frau fehlt mir wirklich. Blick auf die Uhr. Noch ein paar Minuten, dann sind wir mit der Stunde durch. Jetzt sind wir bei der Spule, da kann man die Katze nicht finden. Ich glaube, Retold hat jetzt die Katze gelegt. Möchte es sein, wenn das Hallo Kurt. Heute ist Nachschub gekommen. Hier. Irgendwas Neues über Max? Nein, danke. Oh, wir haben die Spule, damit können wir jetzt das Ding reparieren. Das gönnen wir uns noch. Das reparieren wir eben noch. Hier ist alles im Eimer. I listened to the radio for hours before I heard. Es wurden einige Gefallene des IR 125 geborgen. Sie sollen an der Somme beerdigt werden. The Somme. Katrin. Our boy is at the Somme. It's many miles from here, but I will ask for a transfer. I'm sure they will understand. The sun sets as I write this. It reminds me of home, of the life we once had.
Every day I ask for a transfer to the Somme, to Max. Every day I'm told no. It does not work like that, Kurt, they say. I will ask again tomorrow. As the days turned into weeks, I ran out of things to photograph. I wanted to get closer to the action, to take pictures Julia would be proud of. You might have knocked me down with a feather the day Barrett came to me and said, "Harry, get your camera. We're going to the front." So, April 1917, 19 Monate bis zum Frieden. Und an dieser Stelle sage ich danke fürs Zuschauen und hoffentlich bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt, eine Stunde mit. Mal gucken, wie lange ich das in diesem Durchlauf durchhalte. Und mal gucken, wie das bei euch ankommt, wenn ich da wieder was mache. Bis dann. Tschüss.